Anchor. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kasih sayang kepada binatang kucing anda ya. Harap berada dalam keadaan sihat walafiat di rumah ya. Jadi kali ini yang terbaru saya berasa malas untuk membuat sangkar kucing yang baru ya. Jadi saya pun belilah sangkar kucing ini secara online. Dan saya akan kongsi tips untuk membeli sangkar kucing secara online ya. Bagaimana ya? Selepas ni lah ya saya akan kongsi ya. Tapi sekarang ni saya nak buka dulu ya. Nak ulaslah sedikit ya berkenaan sangkar kucing ini ya. Jadi saya beli ni dalam 170 lebih saya rasa ya. Tak silap ya. Bawah 200 saya. Kalau saya nak buat yang baru pun dia lebih kurang sama sahaja. Jadi saya beli sahaja ya. Ya, itu kucing saya yang bernama Ora ya sana. Jadi saya nak ulas sedikit dan membuka kotak. Jadi sangkar ini dia bersaiz 36 inci, 23 inci lebar dan tinggi dia 49 ya. Susah lah. Jadi dia agak susah untuk dikeluarkan. Jadi saya akan terpaksa mengorbankan kotak ya. Jadi berasa letih lah kerana begitu susah. Jadi saya akan korbankan kotak. Entah dia tersangkut dekat mana saya pun tak tahu ya. Okey.
Okey. Jadi sangkar ini agak besar juga ya, agak besar juga ya. Boleh lah ya untuk kucing ya. Ini yang saya beli ini adalah 3 tingkat ya, 3 level. Jadi dia agak besar ya, nanti saya pasang ya. Saya cuba pasang ya. Tengoklah ya, kalau budak-budak ni dapat kotak, memang anak kucing ini dia suka ya. Dia suka sahaja dengan kotak ya. Oh ya lah, beli sangka batu pula. Kalau nak pasang
100 ni. Satu betul. Beli kat Shopee lah. Masuk. Ni tahu mana tu? Beli kat tu. Oh, beli kat tu. Dok kalau beli gitu mahal. Anak tak bisa beli mahal. Ada makan tu mahal mah. 1,000. Biasa. Allah. Nampaknya selepas berpeluh pelai ya, akhirnya sangkar ini dapat didirikan ya. Ya, dapat didirikan secara tegak lah ya, selepas berhempas pulas ya. Saya pun berpeluh pelai ya, berpeluh letih ya. Jadi kalau anda nak buat ni, anda buat 2 orang lah ya. Yang di awal tadi anda buat 2 orang ya. Kalau tak ada 2 orang dia menjadi susah ya. Jadi anda buat 2 orang lah ya untuk membuka sangkar ini ya. Okey. Jadi saya ingin berkongsi ya, barulah saya ingin berkongsi ya. Saya minta maaf kerana lambat ya. Saya ingin berkongsi tips untuk membeli sangkar kucing secara online ya. Ya, saya patut sebut pada awal tadi ya, tapi tak apalah saya sebut ya. Adalah dia sebab anda beli secara online ya. Dalam review di internet tu memang kalau anda nampak memang ramai lah ya yang sangkar dia bengkok ya. Sangkar dia bengkok, sangkar dia apa benda ya. Yang teruk-teruk lah ya. Jadi benda tu anda perlu tengok review lah ya. Lepas tu anda perlu pilih perkhidmatan yang tidak mencampak-campakkan anda punya barang tu sesuka hati ya, seteruk lah ya. Dia memanglah kalau di pejabat pos ni memang dia barang memang dia campak-campak saja ya. Terutamanya kalau yang isu terbaru ni ya, yang GNT ya, dia punya pekerja mengamuk apa semua ya. Jadi anda perlu pilih perkhidmatan yang dia tidak inilah ya. Sepanjang pengalaman saya menggunakan pos laju tak ada lagi yang masalah. Barang pecah ke barang masalah memang tak ada lah ya, walaupun pos laju ni memang lama sejak zaman ya.
Jadi tak ada masalah ya. Memang sebelum saya beli ni pun selepas timbul isu yang JNT punya pekerja tu dia mengamuk ya, dia habis rosak barang-barang orang ya. Jadi saya sebab ini dahulu memang dah ada dahulu ya. Dahulu memang dah ada isu banyak dah ya. Jadi sebab saya pun tak berapa percaya ya. Jadi lepas timbul isu yang terbaru ini memang saya memang pun order guna pos laju ya. Jadi tiada masalah bengkang, bengkok apa semua ya. Jadi sangka ni okeylah saja ya. Jadi itulah tips dia adalah anda pilih perkhidmatan yang anda pilih pos laju lah ya. Sebab tak ada masalah sepanjang saya guna ni, kecuali kalau barang lambat sampai sedikit, itu sahaja ya. Kalau dia nak lambat sampai, tapi saya punya ni laju saja ya sampai ya. Sampai macam biasa lah ya. Jadi tiada masalah ya. Anda pilih pos laju ya. Okey. Jadi itu tips yang pertama ya. Tips yang kedua pula adalah saya nak beri 2 tips saja ya. Jadi tips yang kedua adalah anda perlu pilih dia bergantung kepada kucing lah anda ya. Dia sebab anda perlu pilih yang besi ni besi yang kukuh ya, yang dipanggil wrought iron ya. Wrought iron yang biasanya dia mungkin ada yang penjual yang dia buat kat sangkar kucing, dia tak guna wrought iron ya. Mungkin lah ya, tapi sepanjang saya tengok ni memang biasanya dia ada sebut lah ya wrought iron. Tapi apa yang dia jarang sebut pula adalah dia punya tebal nipis ya benda ni ya. Jadi anda kadang-kadang mungkin dia nipis sangat kalau kucing anda tu besar, kucing anda yang besar-besar gajah ya kucing anda ya. Jadi mungkin anda perlu beli yang besi yang lebih tebal ya. Jadi benda yang beli secara online ni anda tak boleh tengok lah ya, tak boleh sentuh apa. Jadi anda perlulah tanya penjual elok-elok ya. Anda perlu tanya penjual dia tebal macam mana, kukuh macam mana ya. Anda pandai-pandai lah. Tapi kalau anda nak beli secara biasa untuk kucing-kucing yang biasa-biasa ya, yang biasanya orang beli macam ni, okey dah ya. Kalau biasanya macam ni sudah okey ya. Jadi itu saja 2 tip ya. Jadi saya nak sambung pula dekat bawah dia ada lagi dia punya besi. Dia punya besi ni ya. Besi yang dia kucing duduk ya, saya perlu ambil. Saya ingatkan dia tak sertakan, tapi sebenarnya ada je bawah tu ya, dalam dia punya tray tu ya. Okey. Kucing pun apabila kita nak buat sangkar pun dia memang menyibuk ya, tengok. Memang menyibuk ya. Jadi dia saya terpaksa terbalikkan saya punya sangkar ya, sebab saya nak ambil benda tray yang dekat bawah ya. Jadi dia ada 3 lah ya, dia 3 ada. Kucing pun memang dia nak menyibuk lah ya. Jadi dia ada 3 ni benda yang kucing duduk ya, dia punya ada 3, 1 2 serta 3 ya. Jadi dia ada 3, lepas tu ada tray ya. Tray dekat bawah ya. Jadi nanti saya terpaksa terbalikkan, angkat naik lagi ya sebelum saya nak masuk ya. Letih ya. Jadi saya terlupa nak sebut dia juga ada bagi tayar ya. Ini adalah tayar yang digunakan untuk tayar lah ya, dia boleh bergerak lah ya. Jadi saya perlu pasang tayar ni ya. Mungkin dia ada skru ke macam mana, kita nanti pasang lepas ini ya. Jadi sebelum kita pasang tayar, dia memang ada bagi, saya nak tunjuk. Dia ada sekali bagi dia punya pemulas, dia punya skru apa panggil ni ya. Entahlah benda yang ni ya, benda yang pulas ya. Benda yang pulas ni dia ada bagi, dia punya bagi 4 skru, tayar 4 ya. Tayar ni kualiti lah kot ya, biasa ya. Jadi kita akan pasang tayar ya.
Jadi malangnya ya. Jadi malangnya benda ni dia tak muat ya, yang dia diberi ni. Dia tak muat ya. Mana kamera? Okey, dia tak muat ya. Mana muat ya. Jadi inilah agak mengecewakan ya, sebab dia tak muat. Nak pulas macam mana ya. Jadi kita terpaksa guna yang kita punya yang sendiri ya. Ya. Jadi tidak berguna saja dia bagi, kalau untuk benda lain boleh lah ya. Jadi saya terpaksa ambil saya punya spanner sendiri ya. Dia tak apa lah ya, tak apa. Jadi inilah spanner saya ya, jadi terpaksa guna ya. Ini pun mungkin tak muat, nanti saya perlu try ya. Okey, ini baru muat ya. Baru boleh digunakan ya. Ini baru betul ya. Tadi memang tak muat lah ya. Dia punya yang dibagi tu memang dia tak muat. Jadi macam tu saja ya. Jadi kita pulas-pulas macam biasa ya. Kita pulas saja, anda boleh pulas lah ya. Dia senang sahaja ya Pak. Kecuali yang pentingnya anda perlu 2 orang masa nak menaikkan sangkar ya. Masa anda nak menaikkan sangkar, anda perlulah 2 orang ya. Sebab kalau seorang tu dia masih lagi mungkin ya, masih boleh ya. InsyaAllah rasanya boleh, tapi kalau susah lah ya kalau seorang ya. Jadi saya sarankan anda 2 orang lah. 2 orang untuk menaikkan sangkar ya. Kalau dia dah naik okey, tak kalau dah dia naik berdiri okey lah ya, anda boleh buat seorang lah ya. Jadi 2 tayar, 3 tayar ya. 3 tayar di bahagian bawah. Okey, tayar last ya, last tayar. Jadi kesimpulannya, kalau anda nak pasang tayar ni, dia senang sahaja ya, senang saja. Jadi kita sudah pasang, jadi kita nak terbalikkan naik dia, kita nak angkat balik, lepas tu kita nak pasang dia punya tray ya. Dia punya tray ada 3 ya, dia punya bukan tray, dia punya ya, tempat dia duduk lah ya. Jadi cara nak pasang dia punya tempat duduk ni senang sahaja ya.
Kalau anda tengok ni dia punya apa nama hujung ya. Jadi anda masukkan macam ni ya. Anda masukkan macam tu. Jadi itu saja ya. Di sebelah sana pun sama ya. Jadi anda boleh buatlah, senang saja ya. Jadi ini pandangan jauh ya. Pandangan jauh sangkar ya. Dia agak besar juga ya, sesuai lah untuk kucing ya. Nampaknya kucing tersangkut di atas sangkar ya. Nanti ayah ke ni. Jadi anak kucing tersekap lah ya di bumbung. Jadi saya sudah alihkan dia, sudah selamat ya. Kucing sudah selamat. Jadi berbalik kepada sangkar kucing. Jadi sangkar ini dia 3 tingkat ya. Jadi saya sudah saya pasang ya. Sudah saya pasang di atas, di tengah ya. Lepas itu di bawah lah ya. Di bawah ya. Dia punya pintu ada dua pintu di depan ya. Di depan ada 2, di sisi ada 1 ya. Di sisi ada satu pintu ya. Jadi dia bagus lah ya, ada banyak pintu ni ya. Ya. Kemudian saya nak ukur ya. Saya nak ukur kerana apa, nanti saya tunjuk sebab apa saya ukur ya. Sebab zaman sekarang ni semuanya pakai duit ya. Jadi kita nak berjimat. Jadi inilah sebabnya saya ukur tadi ya. Sebab saya nak lapik ya. Saya nak potong kotak dia. Lepas tu saya lapik ya. Untuk dibuat lapik kucing supaya tidak sakit kucing ya. Dia duduk atas ni dia tidak sakit lah ya, sebab besi ya. Sebab zaman sekarang ni musim duit ni susah untuk dicari ya. Susah ya. Jadi kita perlulah berjimat cermat ya. Lagipun dia mudah ya. Kalau dia berak ke apa atas ni, kita hanya perlu tukar sahaja ya. Kita hanya perlu tukar yang baru. Kotak mungkin saya boleh dapatkan secara percuma sahaja daripada kedai ya. Saya ambil banyak mana pun dia bagi percuma sahaja. Jadi tiada masalah, dia mudah ya. Jadi dia berak apa kotor, kita ganti yang baru. Senang ya. Jadi selesailah sangkar kucing yang saya pasang ya. Jadi dia agak besar juga, dan saya pun lapik dengan kotak sahaja ya. Jadi dia menjimatkan ya. Jadi Puma pun dah mahu rasmi ya, dah nak rasmi. Okeylah ya. Memang terbaik ya.